Non provate questo gioco se siete a casa da soli Allora, inizia il sondaggio Vai, iniziamo il sondaggio Hai avuto una felice giornata Sì, se mettiamo noi che cosa succede? Oddio, posso prendere i Lego? Che figo! Oddio, posso zoomare? Sì, fra adesso non è che ti metti a controllare Lo metto nel coso! Ma se prendo il bidone? Ecco perché non si può giocare con Cap Vai, sì No, dovevi dire no! Hai diverse responsabilità Io direi di sì Qualche responsabilità ce l'abbiamo Cosa vuol dire? Guardati intorno Oddio! Scusate, avevo visto Cap Guardati intorno, guarda che figo No, regà, sta roba mi farà Apri Sta roba mi farà una paura Mi farà una paura, guys Non ci pensare, cioè tu vai avanti Ti trovi bene in questo ambiente? No, cioè se è quell'ambiente di mai nella vita Fa schifo Fa schifo Sai dove sei? A casa di me? No Eh no, Fran, lo sappiamo Sta suonando la sveglia Cos'è? Oh Sono le 3.57 Hai mai avuto un attacco di panico? Io una volta l'ho avuto Io non l'ho mai avuto Ok, allora mettiamo sì Io non l'ho mai avuto, raga Ma se io prostarò Oddio No, regà No, regà Mi giuro che mi sto giocando Ma tu non ti girare attorno Allora, ogni tanto ti fai domande sulla tua esistenza? Sì Domande esistenziali, sì Ma io vorrei Aspetta, 3.57 pm Cioè del pomeriggio Quindi sono le 15 Oddio, è vero Non le 3 del mattino È vero Credi in Dio? È sbagliata Credi in Dio? Sì, dai, crediamo in Dio Ah, ok Stai rispondendo queste domande di tua spontanea volontà? Mi sta obbligando lui, scusatemi Allora, allora è un no Allora è un no Oddio No, frati Immagini si apre la porta Sei certo? No, regà No, regà Voi a fare qualcosa Voi a fare qualcosa Voi a fare qualcosa Aspetta Aspetta Mi giro attorno Ti senti uncomfortable Ma mai nella vita Ma no, regà Non mi trovo, mi ha avuto Mai nella vita Oddio Se le luci si spegnessero Avresti paura? Eh, metto sì Sì Anzi no, ti dico no No, ne avrei molta Ne avrei di paura Oh, ma no No Perché ho cliccato no Perché ho cliccato no Ti sei mai chiesto quando morirai? Eh, sì Ok Si sono accese le luci Hai pulito il tuo banco? No, aspetta Have you cleaned off your desk lately? Lettly che c***o vuoi dire dopo? Beh, non so che c***o vuoi dire Aspetta Aspetta Oddio, si è aperta la porta, Fra Ma che cavolo dici? No, Fra, te lo giuro Ma cosa ha chiesto al computer? C'è scritto Have you cleaned off? Vabbè, sì, vai Clicca yes Ok Oddio, regà Apri la cartella sulla... Ah, è questa la cartella? Oddio, ma sei tu, Fra Sei tu Oddio È una tua foto È una tua foto che avevi scattato per fare una miniatura Ma what? Ma che c***o No, Fra, non puoi vedere Oddio, Fra, questo qui sei tu Sì, riconosco Lo riconosco il controllo Fra, gierti Nella cartella Buttalo, buttalo No, Fra, non mi buttare Hai la c***o? Sì, ce l'abbiamo Aspetta Ma perché non posso toglierlo? Hai qualche nemico? No, regà No, regà, porco due No, no, regà La tua foto No, regà, io mi sto c***o Sto troppo creepy No, regà, io mi sto c***o Sto troppo creepy Sì, ce l'ho un nemico almeno Almeno uno, sì Qualcuno, quello lì che ha aperto la porta Oddio Oddio, Fra Se sparissi Qualcuno ti verrebbe Qualcuno mi verrebbe a cercare Mettiamo no Eh no Perché sei nella stanza da soli Eh no, sì, così arriva questo Eh dai Reggi da più Eh ma sei un c***o sotto Fra, ma sono io Sei un c***o sotto Sì, perché non sei te Sei un c***o sotto Ok, ho buttato la mia foto Sei solo? Devi dire no Devi dire siamo in due No, non sono solo, Fra Fra, non sono solo Ok, sei urlato Qualcuno ti sentirebbe Io direi di no Ah, H ci sente Ah, H ci sente H ci sente, ok Sì, perfetto Cosa ho votato? Sì, spero Conosci la persona Porco, dietro di te Ok Che c***o Che c***o No, Fra, dobbiamo fare più video horror Non ti prego, è bellissimo No, raga, più di sta m***a Io mi diverto troppo con la tua reazione No No, dai Ma non so, andrà solo Cioè, devo dire la verità Relax Take some time to relax Ok, ok, ok Siamoci No, regà, no, regà No, regà, ho paura No, regà, ho paura No, regà, ho paura Ve lo giuro C'è una paura della madonna Aspetta, aspetta Aspetta C'è un significato della vita C'è un significato della vita Spero In realtà il significato della vita non lo conosciamo Sì, però No Ma no Porca di quella Poi intanto sono le 4 Do you know Sai chi sei? Io sono Lillo Lillo Perfetto C'è la stessa persona Sai che sta succedendo? Aspetta, fammi gire un attimo attorno Io Non la vedo positiva Sì Ma Fra, non sappiamo Vorrei vedere un'altra foto Senti, fammi rispondere a me Perché altrimenti qui Sì, sta per succedere che mi sto per c***o sotto Oddio Oddio Cosa vuol dire? Allora, se ti fosse detta la verità Sulla tua esistenza Tu Cosa faresti? La accetteresti? Oppure la Tipo Per aver farsi speranze La rifiuteresti? Io però Non ascolterei la verità sulla mia vita Io, raga, l'ascolterei invece No, io no Io l'ascolterei Però, raga Dobbiamo Would you deny it in open? Vabbè, metto no Ok Non la Studio Oh mio Dio Studio cosa? Sì, raga Non ho mai studiato in vita mia Sì, però siamo in studio Ora siamo in studio Ah, studio Fa c***o È il nome del computer È il nome del computer Fa c***o Raga, ma come ho fatto? Siamo nello studio di Kpecazo Il computer si chiama studio Quando ti faccio le domande Sei davvero te che rispondi? No, è mia madre Cioè, chi deve rispondere? Sì, fra, sono io Scusami, eh Vabbè, io mi continuo a guardare intorno Vedi se nel folder c'è qualcosa? No, niente Allora, se potresti dimostrare a te stesso Che non sei senziente Saresti scioccato Chloe è senziente Fra, che ne so L'ho tradotto in modo maccheronico Metti yes Non credo cambi qualcosa No, fra, perché Sta cercando in qualche modo Di farci cagare sotto Vuoi sapere Per la verità No, fra Non la vorrei No, dai, dai Sì Vediamo cosa ci dice Vediamo cosa ci dice Oddio, guarda la finestra Oh, sto per girare Sop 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 per girare Toggle Look Guardati intorno Guardati attorno Questa stanza La porta Il computer È la casa di fianco Non c'è nulla Guarda la casa di fianco Ora Nulla R.A. Siamo una macchina Siamo in Matrix Siamo in Matrix Siamo in Matrix Ma che cavolo Ho provato ad aiutarti Fra, ho la bella e doca Cioè Lui Lui sta dicendo Ho provato a farti vedere Il mondo davvero com'è Ora ti posso E adesso sei libero Far stare libero In realtà siamo tutti Delle macchine Però non può essere finito Così sta Ma che cazzo Di video è